Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, дыбгъэдэсу, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьу, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэу, гъуэгум тетауэ ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис ауэдэу къакӏуэри, бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар ислам жиӏэра, ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам шэхьадэр. Шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Хуэдэ унэ Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, адрейм сэдэкътэ жиӏа. Сэдэкътэм лӏо къикӏыр? Пэжщ, пэжщ, пэж. Атӏэ ягъэщӏэгъуа дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ щыжиӏэм, иманым мыращ жери, моду зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъунщ. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, Аль-Къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, Ихьсаным аращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтращ. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, унэ. Дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэ, зэхьэзехуэнхэ. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лам, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил, Къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Уэ тэсумэ Рэмэдан, Рэмэданыр къэбнэщӏынщ. Лӏо Рэмэданыр зиӏысыр? Сыт хуэдэ мазэхэра зи зэхуаку дэтыра? Ипэ итыр сыт? Япэкӏэ Шэӏбан ара, итӏанэ Рэмэдан, итӏанэ Шэууал. Мис аитӏум я зэхуакум дэт мазэра Рэмэданкӏэ зэджэр. Нэщӏыр хьэрыпыбзэкӏэ дауэдэу зэрыжаӏэр нэщӏ псалъэр? Сыям жаӏэ, нэгъуэщӏу саум. Тӏум хуэдэу къокӏуэ, Къурӏэным тӏури къыхохуэ. Сауми жаӏэ, сыями жаӏэ. Саум, сыям жиӏэмэ зыгуэр Зыгуэрым зэпэбубыдын, зыгуэр зумыхьэлӏэн жиӏэурэ, ар бзэкӏэ къапщтэмэ, мыдкӏэ езы диным, шэригьэтым зэрыхэтыр, зэман пыухыкӏа гуэрым и кӏуэцӏкӏэ, кӏуэцӏым шхын иумыгъэхын, псыхэкӏ иумыгъэхын, мыдкӏэ алейкум сэлам. Лӏыгъуэ фызыгъуэ жыхуаӏэ, мис ауэдэ щымыӏэн, ауэ ар икӏи ирикъукъым. Иджыри зыгуэр игъусэжын хуей абы а нэщӏыр нэщӏ хъун щхьэкӏэ. Сыт и гъусэн хуей? Нет. Ахэр псорикӏи Аллахь Тэхьэлам щхьа пщӏэн. Ар щӏыпагъэувэжыр цӏыхур мышхыу икӏи емыфэу, модрейри имыщӏу и махуэр игъэкӏуэнкӏэ хъун. Нэгъуэщӏ зыгуэрым къыхихыу. Сыт къызыхихынкӏэ хъунур? Нтӏэ, е гъур зищӏыну хуей, е е ишхын иӏэм, ара? Е е сыт? Е игу дэ е фэрыщӏагъ, е игу къэкӏыхакъым шхэну, ауэ игу къэкӏакъым. Блэкӏа махуэр кӏуэри ежьэжа, мышхыу, емыфэу сэ. Мис ахэр псори нэщӏ хъукъым. Нэщӏ щыхъур Аллаху Тэхьэлам и унафэр бгъэзащӏэу, абы и псапэм ущыгугъыу щыпӏыгъым дера нэщӏ, нэщӏ щыхъур. Мыбы лъабжьэ хуэхъужыр дауикӏи Къурӏэным къыхэхуа аятра. Сыт къакӏуэр Къурӏэным ехьэлӏауэ? А? Лӏо жиӏэр? Нтӏэ зыкъахуегъазэ ӏиман зиӏэм зи фӏэщ хъухэми жеӏэ, къыфтратха нэщӏыр фи япэкӏэ щыӏахэм къызэрытратхам хуэдэу. Сыт щхьэкӏэ тхьэшынагъэ абы къыхэкӏын щхьэкӏэщ е зыгуэрым фыкъелын щхьэкӏэщ. Мис ара абы лъабжьэ хуэхъур мы аятра. Абы ипкъ иткӏи мис ауэдэу Къурӏэнми къызэрыхэхуэм щхьэкӏэ, къикӏри гурыӏуэгъуэ дыдэу нэгъуэщӏу зэпкърыпхыфыну зэрыщымытым папщӏэ, мыбы теухуауэ зыгуэр Хэплъхьэну хуиткъым ӏуэху. Мыр фардкъым, мыр ӏэмалыншэкъым, жиӏэну хуиткъым. Жиӏэу щытми къыгурыӏуэу сыт абы къыщыщӏыр? Дэ диныр, диныр имыӏыгъыу, диныр, диным икӏауэ ябж апхуэдэ цӏыхур. Нтӏэ, ауэ имыщӏэу, имыщӏэныгъэм къыхихыу, е диныр къищтагъащӏэу, е сэ сщӏэ щӏэныгъэ къыздемыкӏуэкӏ щӏыналъэ гуэрым щыӏэу, ауэдэ гуэр къипсэлъу щытмэ, абы щхьэ ар джаур хъуауэ жыпӏэ хъуну. Ауэ къыгурагъаӏуэрэ къыгурагъэӏуа иужькӏи а ерыщу а жиӏэр жиӏэу щытмэ, ара абы и унафэр. Аращи, къыфтратхащ. Нэщӏыр. Нэщӏыр къыфтратхащ, жери занщӏэу жеӏэ. Закъыхуегъазэри, нэщӏыр къахузэпкъримыхыу. Абы къикӏыр сыт? Нэщӏыр зиӏысыр ящӏэрат. Ара? Ящӏэт ауэдэ гуэр зэрыщыӏэр. Абы и щыхьэтуи хьэдис щыӏэ сэ иджыри джахилие зэманым а мушрикхэр Ашура махуэм, Ашура махуэм нэщӏу щытауэ, нэщӏ яӏыгъыу. Мис ар абы и зы щапхъэ яцӏыхуу зэрыщытар а нэщӏыр. Итӏанэ япэм щыӏахэм къызэрытратхам хуэдэу жиӏа. Абы къикӏращ журт чристэнхэм абыхэм я диным хэтси, щыхэткӏэ ахэр щыщ гуэр ялъэгъуа, зэхаха езыхэм икӏи. Итӏанэ аятым сыт нэхъ узэригъэгупсысыр? А япэм щыӏахэм къазэрытетхам хуэдэу жеӏэ, лӏо ауэдэу щӏыжиӏэр. Абы сыт къыхэпх хъунур? Мыр, мыр фи фэрд жиӏэу къимыгъанэу, япэм щыӏахэм я фэрду зэрыщытам хуэдэу, фэри фэрд фщыхъуащ, жеӏэ. Это вид поклонения других общин тоже. А? Вид поклонения других общин тоже. Ахэр къыхигъэщрэ сыт абы дэ къыхэтхыну? Нэхъ тынш сщищӏу турахэри нэщӏащ. Нтӏэ, лъэныкъуэкӏэ нтӏэ. Зыри фэ япэм щымыӏа гуэр фэ фи дей къыщежьакъым. Атӏэ япэм щыӏащ мыр. Япэхэм яшэчу щыта, нэщӏу щыта, дахэу щыта, яхуэхьу щыта, фэри фхуэмыхьын мыбы хэлъкъым, жиӏэ хуэдэу. Ара? Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи а нэщӏыр игъащӏэ лъандэрэ къызэрекӏуэкӏыр. Къыщӏекӏуэкӏыр абы и мыхьэнэр ин зера. Дину щыӏам щыхэтакӏэ а нэщӏыр абы куэд епхауэра, и мыхьэнэр инура. Мис ари къыхощ. Аятым къыкӏэлъыкӏуэ аятми къыбгурегъаӏуэ а нэщӏым и ӏуэхур ауэдэу хьэлъэу зэрыщымытыр. Айямэн ма'дудат. Махуэ бжыгъэ Махуэ бжыгъэкӏэ зэхэтуращ, жеӏэ. А фэ фтетха нэщӏыр махуэ бжыгъэ хъууращ, жери. Нэхъыбэ, ани илъэсым уеплъу щытмэ, махуэ бжыгъэу хэтым мащӏэщ, зы мазэ. Ара? Аятыр зэриухыр лааллакум таттакъунщ. Тэкъуа мыбы къыхэпхын щхьэкӏэщ. Дауэдэу мы нэщӏым тэкъуа къызэрыхэпхынур, тхьэшынагъэ къызэрыхэкӏынур дауэдэу? А? Тхьэшынагъэ пхэмылъу унэщӏыфынукъым япэрауэ. Къэбгъэмыст. Хьэуэ, мыбы езым къыпхилъхьурэ зэрыжиӏэр. А нэщӏыр пхэлъ хъууэ щытмэ, ар бгъэзащӏэу щытмэ, унэщӏу щытмэ, абы къыхэкӏыжура зэрыжиӏэр тхьэшынагъэ. Дауэдэу къызэрыхэкӏыжыр тхьэшынагъэ? Цӏыхур щынэщӏым де слабэ мэхъури, Алыхьталэр нэхъ егупсысу мэхъу. Тэмэм, ар зы лъэныкъуэ ар. А цӏыхуфӏ, цӏыху, цӏыхушхуэ жыхуаӏэу зи цӏэ нэхъ къыхэщхэм, а хъыбар зиӏэхэм, псоми зи а нэщӏыр яхэлъауэ пхужыӏэну. Куэдрэ яӏыгъыу нэщӏыр. Нэщӏым хуэдэу цӏыхур зыгъасэ, зыгъэкъабзэ зыри щыӏэкъым. Мис а ӏибадэм етауэ, ӏибадэт куэду ялэжьыр, ауэдэу щыӏа цӏыхухэм псоми яхэлът, куэд, куэдрэ яӏыгъыу нэщӏ. Абы и мыхьэнэр а сэ жыпӏар щыщ. Хьэдиси щыӏэ, нэщӏым цӏыхур къехъумэ, жери. Ара? Зэхэфха? Дауэдэу къызэрихъумэ? А? Жыхьэнэмэми щехъумэ, дэ. Ауэ жыхьэнэмэм щӏыщихъумэ сыт? А? Зыхуосакъыж, дэ, нэщӏ ис цӏыхур зыхуосакъыж, мыдрейхэм хуэдэ. Нэщӏ сису дауэ сэ ар зэрысщӏэнур? Дауэ сэ абы сызэреплъынур? Дауэ сэ абы сызэредэӏуэнур? Дауэ ар зэрысщӏэнур, жеӏэ цӏыху. А? Ари ара, а зэрызэгупсысыжыр зы, мыткӏэ и къарури нэхъ мащӏэ мэхъу, нэхъ къарууншэ мэхъури, ауэдэу гуэныхьым лыкӏэ екъукъым цӏыхур, гуэныхьым и лъэныкъуэкӏэ. Гуэныхьым игу нэхъ къыщыкӏыр дапщэщ цӏыхум? И ныбэ щизым дей, ара? Ара, Мусэ? А? Аллаху ахьлам. А? Нтӏэ. Ара аятым ехьэлӏауэ. Мыткӏэ муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэр а нэщӏ мазэ къэблагъэм зэрыхущытыр къапщтэу щытмэ, хэти абы щогуфӏыкӏ, хэти ар къытохьэлъэ, ара? Щыгуфӏыкӏыр хэт сымэ? Мусэ зыхэс гупыр мыт. А? Ауэдэу щытын. Щӏыщыгуфӏыкӏхэр сыт? Щыгуфӏыкӏыр, щӏыщыгуфӏыкӏыр абы ехьэлӏа фӏыгъуэхэр ящӏэри ара? Къатехьэлъэхэм, къызытехьэлъэхэм къащӏытехьэлъэр, а? Ар ящӏэӏыми ара? Е ящӏэми нэгъэсауэ я фӏэщ хъуӏым. Мис а нэгъэса жыхуиӏэра дэ къытхуэтыр, ди ӏуэхум къыхуэтыр ара? Зыгуэр къыщытехьэлъэм дей нэгъэсауэ къыдгурымыӏуауэ ара? Мырауэ щӏэныгъэлӏ зэрыжиӏауэ, пэж дыдэу нэгъэсауэ ӏиман диӏэу щытатэмэ, мыпхуэдэутэкъым дэ. Ди нэмэзыкӏэри зэрыщытынури, ди зикри, ди нэгъуэщӏи, ди хьэлри ауэдэу щытынутэкъым. Зытхъуэжынут, занщӏэу нэгъуэщӏ цӏыху дыхъунут, ауэ нэгъэсауэ щыткъым. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар, мис а даббэ жери зы псэущхьэ гуэр къежьэнущ жери. Мис абы къажриӏэнущи, цӏыхухэм нэгъэсауэ Алыхьыр я фӏэщ зэрымыхъур. А? Ар къемэт махуэм и нэщэнэхэм щыщ цӏыхухэм яжриӏэу уэ умуслъымэнщ, уэ уджаурщ жиӏэу мис апхуэдэу зэхигъэкӏыу къежьэнущ жери къокӏуэ. Нэгъуэщӏуи а къызытемыхьэлъэхэм къащӏытемыхьэлъэм и щхьэусыгъуэхэм щыщ зы нэщӏыр я щӏэщыгъуэу щыткъым къапщтэу щытмэ. Щӏыщымытыр илъэсым и кӏуэцӏкӏэ щӏэнэщӏын щхьэусыгъуэ куэд щыӏэщ. Ара? Блыщхьэ махуэ, махуэку махуэ, и махуищ, мазэ къэс а махуищыр и кум итым ирихьэлӏэу нэхъыфӏщ, ауэ и кум хуэмызэми мэхъу. Нэгъуэщӏи сыт щыӏэр псапэ нэщӏу? Шэӏэбаным унэщӏын, нтӏэ. Нтӏэ, ари аращ, мыткӏэ Дауд алейхи сэлам и нэщӏыкӏэу щытар. Ар дауэдэу? Зы махуэ нэщӏ, зы махуэ хэшх. Мис ауэдэу. Мыткӏэ а къызытемыхьэлъэхэм къащӏытемыхьэлъэм и щхьэусыгъуэу мыри пхужыӏэну. Зэрегупсысыр, ӏиман зэрыбгъэдэлъ. Зэрегупсысыр сыт? Иджысту сэ зыгуэр зыгуэр зыхуэзгъэшэчу щытмэ, зыгуэр зыхуэзгъэшэчу щытмэ, а Исус сымыщӏар иужькӏэ згъуэтыжынущ. Нэхъ дахэжу, нэхъыфӏыжу, нэхъ бэгъуауэ, жиӏэу. Мис абыкӏэ зэрыгупсысыр. Иджысту мис а шхыным, а псыхэкӏым, мыдрейм тӏэкӏу зыхуэбгъэшэчрэ зыпӏыгъыу щытмэ, къемэт махуэм ахэр а иджысту къэбгъэнам нэхърэ куэдкӏэ нэхъыфӏу икӏи нэхъ дахэу къуатыжыну, къыбгъэдалъхьэжыну. Ауэ иджысту тӏэкӏу зыхуомыгъэшэчмэ, шыӏэныгъэ зыхуомыгъэлъу щытмэ, ахэм псоми ухэкӏыжыну. Мис абы и щапхъэу а дунеягъэм хьэрир щыгъын щызытӏагъэ цӏыхухъум къемэт махуэм щитӏэгъэжынукъым жиӏа. Хьэрир сыт? Нтӏэ, мис ар абы ещхьщ зыгуэркӏэ. Дунеягъэм зиӏыгъыжыфатэкъыми, абы ищхэкӏыжа. Нэгъуэщӏу сыт? А? Дыщэ дыжьынра? Мыдрей хъэмрыр, хъэмрым теухуауэ къокӏуэ. Дунеягъэкӏэ ар Зэзыхьэлӏэ къемэт махуэм щыӏэну а фадэхэкӏыр ӏухуэнукъым, жери икӏи. Нтӏэ, ауэ ар мы дунейм тет фадэм хуэдэкъым, дауикӏи, уи щхьэр зэӏигъэхьу, уи акъылыр пфӏигъэкӏуэду ауэдэ. Нтӏэ, сыт хуэдэ Къурӏэнми къокӏуэ а модэ, модэ жиӏэурэ. А фадэхэкӏыр, мис мыбы къыхэхауэ, мыбы къыхэхауэ, фом къыхэхауэ, шэм къыхэхауэ. Жиӏэурэ, дэнэ ар зыхэт? А, Рахьманым хэткъым. А? Дэнэ? Ауэ абыи хэт? А? Ауэ Садми хэткъым. Мыстра зыхэтын Тхьэм жиӏэ Мухьэммэд жиӏэ сурэм еплъыжи. Ари аращ. Мыткӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ дыкъэӏэбэу щытмэ, мы нэщӏым и мыхьэнэр, мы дин лъапӏэм мыбы къыхыдигъэхыну зыхуейр. Мис абы теухуауэ кӏэщӏу жытӏэу щытмэ, псом япэрауэ, цӏыхум и фӏэщхъуныгъэмрэ и ӏиманымрэ нэщӏымрэ зэпыщӏа быдэу. А нэщӏ иӏыгъыу щытмэ, ӏиман зэрыбгъэдэлъыр къегъэлъагъуэ занщӏэу. Гурыӏуэгъуэ ар ара? Дауэдэу ар къызэригъэлъагъуэр? Нэщӏ зыхуэӏыгъынур хэт? ӏиман зиӏэра, Алыхьыр зи фӏэщ хъура? Мырауэ зи фӏэщ мыхъу хэшхэфыну хуейуэ щытмэ. Хэшхэфыну а? Хэшхэфыну, ауэ мышхыу зыми къимыщӏэ пэтрэ, зыми зыри къыдимылъагъу пэтрэ, нэщӏ зыӏыгъым, мис абы пэж дыдэу ӏиман бгъэдэлъура? Щытмэ ещӏэ абы. А? Зыми къимылъагъуми, къэзылъагъу зэрыщыӏэр. Абы ещхьщ мыдрей а ӏибадэт лӏэужьыгъуэ нэгъуэщӏхэри щыӏэщ, абы ещхь. Щэхуу блэжьхэм псори ещхьщ. Зы нэмэзым ехьэлӏауэ щэхуу сыт щыӏэ? А? Езы нэмэзым и кӏуэцӏкӏэ щыпщӏкӏэ, мис щэхуу, щэхуу ящӏ нэмэзыр мыщэхуу щытми сатырым хэтщ цӏыхухэр, а? Щэхуу сыт жаӏэр? Субхьанэ раббиял азим, субхьанэ раббиял а'ла, аттахият, мис ахэр псори щэхуу жыбоӏэ, ара? Ауэ ар уэ жыпӏэми жумыӏэми зыми ищӏэкъым. Лӏо щӏыжыпӏэрэ? Зыми къыбдищӏэкъым. А? Атӏэ, абыкӏэ мэгупсысэри ара? Ар зыщӏэ гуэр зэрыщыӏэр ещӏэри. Андез гъуслым и ӏуэхури ара? Андезыншэу кӏуэуэ теувэфыну цӏыхур нэмэзым, зыми къыдимыщӏу. Гъусл телъуи кӏуэуэ теувэфыну, ауэ темыувэр щӏытемыувэр мис а ӏиманра, а фӏэщхъуныгъэра. Аращи, цӏыхур егъасэ мы нэщӏым. Аращ жытӏэну зыхуейр, егъасэ. Мис а ӏиманым негъасэ. Цӏыхур зыми зыми къимыщӏу шхэфыну икӏи егъэлеяуэ и нэ къыхуокӏ шхэну, ӏей дыдэу мэмэжалӏэкъым. Ауэ зеӏыгъ, а? Мис абдей а цӏыхум и ӏиманыр, а? Дэнэ нэсми зэхегъэкӏ, а? Дэнэ нэсми зэхегъэкӏ. Нэгъуэщӏуи мы нэщӏым узэригъэгупсысыр, Алыхь Тэхьэлам пэж дыдэу узэрипщылӏыр, абы узэрицӏыхур къегъэлъагъуэ абы. Къызэригъэлъагъуэ щӏыкӏэр мыдрей махуэхэм езы нэщӏыр езыр къапщтэми зэхэлъыкӏэр жэщым фышхэ, фефэ, мыдрейри фщӏэну фхуитщ. Ауэ нэху щамэ, дыгъэр къухьэхукӏэ мыхьэр мыхьэр фщӏэну фхуиткъым, жери. Мыхьэр фымыщӏэ. Мыдей мыр фщӏэ, мыдей мыр фымыщӏэ. Фщӏэ жыхуиӏэри? бощӏэ, умыщӏэ жыхуиӏэри пщӏэӏым. Ара гьибадэ жыхуаӏэжри икӏи? Гьибадэ жыхуаӏэжри ара? Сыт теухуауэ икӏи Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэр къыболъыхъуэ. Модей шхэ жаӏати, утӏысри ушха. Щэращ пшха. Нэщӏрэ ухэщхьэжа. Мыбдей нэщӏ жаӏати, нэщӏ пӏыгъа. Мис ара гьибадэ зыхужаӏэжри мыбдежым деи къолъагъуэ. Нэмэзри ара къапщтэу щытмэ, нэмэзым теувэ жаӏати, утеува. Рукуӏэм кӏуэ жаӏати, укӏуа. Къызэфӏэувэж жаӏати, укъызэфӏэувэжа. Ех жаӏати, уеха. Мис ауэдэрэ зэхэлъщ. А псорикӏи Аллахь Тэхьэлам и унафэу зэрыщытыр, ар абы и унафэр зэрыбгъэзащӏэр зэхэпщӏэу, мис ауэдэу щытын хуей, дауикӏи. Мыдкӏэ нэщӏым и фӏыгъуэхэр, и псапэхэр. Ар сыт хуэдэ нэщӏи ирехъу, мис ар зэ дигу къэдгъэкӏыжын. Нетӏи къыхэдгъэща хьэдисыр бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жеӏэ, нэщӏым цӏыхур къехъумэ, жери. Къехъумэ, ауэ мыбдежым дей зыщихъумэу къыхэщыр жыхьэнэмэ мафӏэра. Жыхьэнэмэ мафӏэм щехъумэ. Мис апхуэдэу къокӏуэ хьэдисыр. Ауэ дауэ зэрыщихъумэр? Нетӏэ сыт жыпӏатэр? Зэрыщихъумэр дауэдэ жыхьэнэмэ мафӏэм? Нтӏэ, гуэныхь, гуэныхь имыщӏурэ, нтӏэ. Нэгъуэщӏ хьэдисым ар нэхъ къыбгуригъэӏуэжу щыӏэ, хъутӏбэми къыхэщащ ар. Аллахь Тэхьэлам и цӏэкӏэ абы и гъуэгум тету зы махуэ закъуэ къэзынэщӏар Аллахь Тэхьэлам а махуэм и хьэтыркӏэ илъэс блыщӏкӏэ жыхьэнэмэ мафӏэм пэжыжьэ къыщищӏынущ, жери, къыбгъэдишынущ, жери. Мис ари щыӏэ, яни жыхьэнэмэ мафӏэр кърегъэл, щехъумэ нэщӏым. Ар зы махуэ закъуэм пэкӏу дэ мазэ псо къэзынэщӏыр нэхъри нэхъ жыжьэж зэрыхъунум шэч хэлъ. Абы щӏыгъужу мыдрей псапэ нэщӏхэри къэзынэщӏыр, ари хэплъхьэжу щытмэ, нэхъри нэхъ пэжыжьэ хъуну. Етӏуанэу мы нэщӏым и фӏыгъуэхэр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэхъ щӏалэӏуэхэм закъыхуигъазэу къажриӏауэ щытар. А? Къэзышэну зыхузэфӏэкӏым кърыреш, зыхузэфӏэмыкӏым нэщӏ иреӏыгъ, жери. А? Нэщӏ иреӏыгъ, а нэщӏым ар къихъумэнущ, жери. Мис апхуэдэу къехъумэ, зыщихъумэ сыт? Мис а шэхуэт жыхуаӏэм щехъумэ. Зэрыщихъумэ щӏыкӏэр е и къарур нэхъ мащӏэ мэхъури, ар къыфӏэӏуэхужкъым, ар абы егупсысыжкъым. Е нэщӏ сису сэ дауэ абыхэм сызэрегупсысыну, сэ дауэ ахэм сызэреплъыну, сызэредэӏуэну, жери зыхуосакъыж, мис абы и лъэныкъуэкӏэ къехъумэ цӏыху. Тэмэм? Ещанэу Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зылӏ къеупщӏауэ щытат, жэнэтым гъунэгъу сыхуэзыщӏын, жыхьэнэмэм пэжыжьэ сыхуэзыщӏын лэжьыгъэ къызжеӏэ, сыт злэжьыну щыжиӏэм, нэщӏращ жиӏащ, нэщӏым хуэдэ уэ зыри бгъуэтынукъым, зэи бгъуэтынукъым, жиӏа. Абы ещхь бгъуэтынукъым зырикӏи. Яни абы ещхьу жэнэтым гъунэгъу ухуэзыщӏын, абы ещхьу жыхьэнэмэм жыжьэу укъыбгъэдэзышын бгъуэтынукъым, жиӏэура. Ара, мис а хьэдисым къыхахыут а а нетӏэ зи гугъу сщӏа цӏыху, цӏыхуфӏхэм а нэщӏыр куэду яӏыгъыу щӏыщытар. Абы хуэбгъадэ зыри зэрыщымыӏэр ящӏэти. Аль-Изз ибн Абдиссалам жери щыӏа щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр абы жиӏэу щыта, езым къыбгъэдэмыкӏыу япэм щыӏа имамхэм жаӏэу щытащ жери, нэщӏым хуэдэ зыри щыӏэкъым жери. Яни гьибадэтхэм нэщӏым пэбгъэувын щыӏэкъым жери. Сыт ар къызыхэпхар жаӏэу щеупщӏым, мыра и жэуапу щытар. Сэ жи, Аллахь Тэхьэлэр къызэплърэщ, шхын сышхарэт, зыгуэр есфарэт жысӏэу, мис апхуэдэу къыздилъагъуну нэхъ къызощтэ, къызэплърэ зы гуэныхь гуэр сщӏарэт жысӏэу, нэгъуэщӏ зыгуэрым сегупсысу, ар къыздилъагъу нэхърэ, ар къыздищӏэ нэхърэ жиӏэкӏэ. Къывгурыӏуа? Цӏыхур нэщӏ щисым дей нэхъыбэ дыдэу и нэ къызыхуикӏыр а шхыныра? Нтӏэ, а шхыным абы сегупсысу сгъакӏуэмэ нэхъыфӏщ сэ, си ныбэ изу нэгъуэщӏ щӏыпӏэ сегупсысэ нэхърэ. Къывгурыӏуа? Уеблэмэ жэнэтым зы бжэ хэлъ, жери къокӏуэ. Нэщӏ исахэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ абыкӏэ ирамыгъэхьэну. Лӏо зэреджэр а бжэм? Ар-Райян. Лӏо къикӏа Ар-Райяным? А, Райяным уи псыхуэлӏэр изыгъэкӏ жиӏэу ара. Уи псыхуэлӏэр изыгъэкӏ. Яни а нэщӏ зэраӏыгъамрэ мобы и цӏэмрэ зэщхь зыгуэркӏэ. Нэщӏ исыр ара нэхъ къытехьэлъэу щытыр, а псыра. Мис ахэр ирагъэхьэнурэ зэхуащӏыжыну а бжэри абыкӏэ нэгъуэщӏ зыри дагъэхьэну бжэри мис апхуэдэу къокӏуэ хьэдисым. Нэгъуэщӏу нэщӏым ехьэлӏауэ шэфаату къыхуэкӏуэжынущ жери къокӏуэ хьэдисым. Шэфаат къыхуэхъужыну. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жеӏэ, Къурӏэнымрэ нэщӏымрэ къемэт махуэм цӏыхум шэфаат къыхуэхъунущ. Нэщӏым жиӏэнущ, Я Рэбби, я си Тхьэ, мыбы мыр сымыгъашхэу, езмыгъафэу сӏыгъащи, шэфаат сыхуэгъэхъу жиӏэнущ. Къурӏэнри къэпсэлъэнурэ сэ мыр сымыгъэжейуэ жэщым щызгъэсащи, шэфаат сыхуэгъэхъу жиӏэнущ. Икӏи зыщӏэлъэӏуар къыхуащӏэнущ, ягъэхъуну шэфаат. Лӏо къикӏыу шэфаат? Дауэдэу зэращӏыну шэфаат? А? Дауэдэу къызэрыщхьэщыжыну? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ жыхьэнэмэр къилэжьауэ щытмэ, Алыхь умыгъакӏуэ жаӏэнущ. Жэнэтыр къилэжьауэ щытмэ, дэ нэхъри нэхъ лъагэу яӏэтынущ. Мис апхуэдэ зыгуэру ара шэфаатым къикӏыр. Нэгъуэщӏуи мы хьэдисым Къурӏэныр къэпсэлъэну, нэщӏыр къэпсэлъэнущ жеӏэ. Яни Къурӏэныр езыр псалъэу, нэщӏыр псалъэ хуэдэу уи нэгу къыпхущӏэмыгъэхьэу щытщ, ара? Ауэ къемэт махуэр мы дунейм ещхьынукъым, дауикӏи. Къемэт махуэм нэгъуэщӏ щыӏэну. Иджысту псалъэу щыӏэр къэзыгъэпсэлъа, къемэт махуэм нэгъуэщӏи къигъэпсэлъыфыну, ара? Хэт иджысту псалъэу щыӏэр? Цӏыхум и закъуэ. Попугайхэри псалъэр. Сыт жыпӏа? Ну, псалъэу, псалъэ дыдэу пхужыӏэну а цӏыхура? Дэ. Сщӏэкъым, жынхэм я псалъэхэм еупщӏи. Псалъэ, псалъэ жыӏэу, мис а псалъэкӏэр, а зи бзэгур псалъэу нэхъ къыхэщыр цӏыхура. Цӏыхум абыкӏэ Алыхь Тэхьэлэ къызэрыхуэупсар, ар нэхъ къыхощ. Ауэ мыхьэр къэпсэлъэнущ, жеӏэ. Ар дауэ щӏыжиӏэн щыӏэ цӏыхум? Цӏыху ӏиман зыбгъэдэлъым, зи фӏэщ хъум, ар тыншу и фӏэщ мэхъу. Алыхь Тэхьэлэм и къару зи фӏэщ хъур. Уеблэмэ мы дунеягъэкӏи мыпсалъэ псалъэ ищӏыфыну, псалъэр мыпсалъэ ищӏыфыну Алыхь Тэхьэлэм. Къемэт махуэм къекӏуэкӏыну нэгъуэщӏыххэ. Аращи, мыбы ебгъэпщу е ебгъэщхьу зыгуэр щӏыжыпӏын щыӏэ. Е а кхъэ, кхъэм дей, мащэм дей къыщекӏуэкӏ ӏуэхухэр. Абы теухуауэ зыгуэр зэхихмэ, ар дауэ жызыӏэ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис а зыхуешэ жиӏэ, лӏар зыхуешэ. Уеблэмэ джауру и къупщхьэхэр зэхыхьэжу а зэхуешэ. Мис ар мащэр къэтӏри деплъри зыри зимыхъуэжауэ псори зэрыщыту тлъэгъуащ жызыӏэ щыӏэ. Абыкӏэ мо хьэдисым жиӏэр игъэпцӏыну иужь иту. А? Ар тэмэм? Лӏо щӏэмытэмэмыр? Щӏэмытэмэмыр абы къыщекӏуэкӏ. Къыщекӏуэкӏыр нэгъуэщӏ. Иджысту дэ ди нэгу щӏэдгъэхьэ, дэ тлъагъум апхуэдэкъым. Абы нэгъуэщӏ. А зыхэгъэхьэкӏэри, а цӏыхум ишэчри нэгъуэщӏ зыгуэру зэрыщытыр. Уэ плъагъура, ар ауэдэу зытепхэрэ плъагъуу щытатэмэ. Мы дунейм зы цӏыху къытемынэжу псоми я фӏэщ хъунут. Кхъэ гӏэзабри, Алыхьри, нэгъуэщӏри а щэхуу щыӏэу хъуа. Ауэ мис апхуэдэу щэху гуэр хэлъра муслъымэнымрэ мымуслъымэнымрэ щӏызэхэкӏыжыр. Занщӏэу уеплърэ къапщӏэу щытатэмэ, тынш хъунут ар. Цӏыхур жейм хэту, жейм хэту, пщӏыхьэпӏэ гуэр илъагъуу, пщӏыхьэпӏэ ӏей гуэр илъагъуу, гугъу иригъэхьу, пщӏэнтӏэпсыр къыпыжу къыщытэдж щыӏэ. Уеплъу щытмэ, уэ зыри плъагъукъым, дэплъагъу. Мэжей и нэ зэтепӏа зэрыщыт. Зыри зихъуэжакъым, ауэ езыр гужьеяуэ пщӏэнтӏэпсыр къыпыжу къотэдж. А? Мис ар абы зыгуэркӏэ къыбгурегъаӏуэ ар. Ауэ къемэт махуэм щыӏэнур, кхъэм щыӏэнур, ар Алыхьра зыщӏэр. Мыдкӏэ нэщӏым цӏыхум и гуэныхьыр къыхуегъэгъу, ар къыхуэгъуным щхьэусыгъуэ хуохъу. Ар жыдэзыгъэӏэри мис а аят псапэхэм гуэныхьхэр ягъэкӏуэдыж жыхуиӏэр. А? Щыӏэ ауэдэ аят псапэ ищӏэмэ, гуэныхьыр абы елъэщӏыж, егъэкӏуэдыж жери щыӏэ. Нэщӏыр псапэу щыӏэм я нэхъ ин дыдэхэм щыщщ. Ауэ нэхъ хэхауи щыӏэщ нэщӏым гуэныхьыр зэригъэгъу, ар къэзыгъэлъагъуэ гуэр. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? Цӏыхум и унагъуэм, и мылъкум, и гъунэгъу сытхэм теухуауэ къэхъу, абы я зэхуаку къыдэхъуэ фитнэхэр нэмэзым, нэщӏым, сэдэкъэхэм ягъэгъу, жери. Яни, мис а унагъуэм уздисым щхьэгъусэ ирехъу, бын ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, мыткӏэ уи гъунэгъу ирехъу, мис а псалъэмакъ узыхуемей гуэр, щыуагъэ гуэр пӏэщӏокӏ, ӏэщӏокӏ цӏыху. Мис ахэр ягъэгъу, жери къокӏуэ. Нэмэзым, нэщӏым, сэдэкъэм. Мис ар занщӏэу, абы занщӏэу къегъэлъагъуэ нэщӏым зэригъэгъур. Нэгъуэщӏуи Рэмэдан мазэ иман бгъэдэлъу, Аллахь Тэхьэлам къритыжыну псапэми щыгугъыу къэзынэщӏам сыт жиӏэ? И гуэныхь блэкӏар къыхуэгъунущ, жери къокӏуэ. Къыхуэгъунущ, жери къокӏуэ. Нэгъуэщӏуи зы джумэхьэм къыщыщӏэдзауэ адрей джумэхьэм, зы Рэмэданым къыщыщӏэдзауэ адрей Рэмэданым я зэхуаку къыдэхъуэ гуэныхьхэр Алыхьым цӏыхум къыхуегъэгъу. Ауэ зыгуэр къыпегъэувэ. Гуэныхьышхуэ имыщӏамэ, жери. А? Гуэныхьышхуэхэм защихъумамэ. Гуэныхьышхуэр цӏыхум къыхуэгъун щхьа сыт? Щхьэхуэу тобэ къихьыжын хуей. Нэгъуэщӏуи мы нэщӏым и фӏыгъуэхэр къэзыгъэлъагъуэхэм щыщщ цӏыхур нэщӏ исым щӏэгуфӏэн щхьэусыгъуитӏ иӏэщ, жери а хьэдис. Зыр щыхэщхьэжым и дей, адрейр Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжу щытмэ. Щыхэщхьэжым дей лӏо щӏэгуфӏэр? А? Атӏэ, шхэгъуэр къэсащ. Хуит гуфӏэну? Хуитщ цӏыхур абы щыгуфӏыкӏыну. Ар хьэлэл. Нэгъуэщӏуи сыт абдей цӏыхур щӏэгуфӏэ хъуну? А зыра? Нтӏэ, махуэр и кӏэм зэрынигъэсам щхьа, мис ар ар нэхъыфӏщ мыдрей япэрейм нэхърэ. Мис абы щхьа угуфӏэмэ, ар нэхъыфӏыжщ. Ауэ нэхъыбэжу щыгуфӏэну, щыгуфӏэжыну дапщэщ цӏыхур Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжу щытмэ. Иужьрейуэ къакӏуэр уэтахуджэл бейт. Бейтыр хьэж пщӏынщ. Хьэж жиӏэмэ абыкӏэ зыбгъэзэн жиӏэурэ, а лъэныкъуэмкӏэ быунэтӏын жиӏэурэ. Бейтыр унэрэ, хуэдэ унэ, Алыхьым и унэрэ. Алыхьым и унэ жаӏэмэ сыт абы къикӏыр? Алыхьыр, а? Алыхьым ищӏауэ абдей цӏыхум ещхьу щытура? Екӏуэлӏэжу абы. Тӏэ сыт Алыхьым и унэ щӏыфӏащар? Алыхьым тӏэ щыхуэлажьэ, щыхуэпщылӏ, щагъэлъапӏэ жиӏэура? Мис иджыпсту дызыщӏэсыр Алыхьым и унэ, ара? Ауэ абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Алыхьым щыхуэлажьэ, Алыхьым щыхуэпщылӏ жиӏэу къибгъэкӏыура? Ара Алыхьым зыгуэр щыпэбгъэувэм и дей, а пэбгъэувар щхьэхуэу къыпхуэщтэну щыщытмэ, А пэбгъэувар щхьэхуэу къыпхуэщтэнумэ, ар Алыхьым и сыфэтхэм щыщкъым, жаӏэ. Ауэ пэбгъэувар щхьэхуэу къыпхуэмыщтэнумэ, ар Алыхьым и сыфэтхэм щыщщ, жаӏэ. Псалъэм папщӏэ, Едуллах жери къокӏуэ Къурӏэным, Алыхьым и ӏэ жери. Мис а ӏэр щхьэхуэу къыпхуэщтэну? Алыхьым имыгъусэу къыпхуэщтэнукъым, аращи, ар и сыфэтхэм щыщщ. Ауэ Бейтуллах жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и унэ жыхуиӏэр. Щхьэхуэу къыпхуэщтэну а унэр? Мис ар щыщ сыфэтхэм. Дапщэщ хьэжыр къыщыптехуэр ин истата'та илейхи сабиля, абы гъуэгу хуэбгъуэтмэ. Яни укӏуэфынумэ жиӏэура? Къапщтэмэ, нэмэзырикӏи, нэщӏырикӏи, сэджытырикӏи пхузэфӏэмыкӏмэ къыптехуэм, ара? Ауэ абыхэм и дей пхузэфӏэкӏым жиӏэу къыпыувэӏымэ. Мыбдейра къыздыпигъэувар а псалъэр? Ауэдэу хьэ щыт фи гугъэ? Тӏэ хьэжым-тӏэ нэхъ гугъуехь нэхъыбэ пыщӏащи ара ар къыщӏыхигъэщ. Хьэжым нэхъ гугъуехь нэхъыбэ пыщӏа. Иджы ара зэрыщытыр ара? Хьэжыр нэхъ хьэлъэ ар пщӏыну. Нэхъ хьэлъэ. Фыщыӏа хьэжым? Хьэжым теухуауэ мыбдежым де хьэж пщӏын жери жиӏа. Ауэ умрэм и гугъу ищӏа, умри пщӏын жиӏэу. Умрэ фощӏэ зищӏысра, хьэж цӏыкӏу зыхужаӏэра. Умрэ дауэдэ езыр зэрызэхэлъыр? Псынщӏэу хэт къыджиӏэн ар? Куэд хъуам езыр умрэра? Дауэдэ умрэ зэращӏыр? Умрэр хьэрам къыщӏохьэри тӏэуаф ещӏ, итӏанэ рэкэгьатитӏ мэкъам Ибрэхьим и ужьым иту ещӏ, итӏанэ сагьи ещӏ, Сафэ Мэрвэ, итӏанэ и щхьэцыр ещыр зеупсыжри. Ауэ псом ипэ къиту ихьрам йохьэрэ? Ихьрам йохьэри, макӏуэри хьэрам дей тӏэуаф блэрэ пекӏухь унэм, абы иужькӏэ рэкэгьатитӏ ещӏ, абы иужькӏэ бгитӏым я зэхуакум блэ къыщекӏухьри, и щхьэ ирегъэщ, ирегъэупсри, абыкӏэ умрэ ищӏа мэхъурэ. Мис ар абы и гугъу ищӏакъым бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым. Аращи, умрэр икӏи хьэжым хуэдэу фэрд, хьэмэрэ абы нэмысрэ. Сыт абы теухуауэ зэхэфха? Ара зэхэфха? И дэлил-щэ? Дэлил гуэр иӏэн хуей? Тӏэ, тӏэ, умрэр щхьэхуэу къыщӏыхимыгъэщар жаӏэ, зэхэту щытщ аитӏу. Уеблэмэ хьэдис щыӏэ умрэр хьэж цӏыкӏу жиӏэу, умрэр хьэжым хыхьащ жиӏэу, абы хэтщ жиӏэу. Ар щхьэхуэу къыхомыгъэщми, къыбгуроӏуэ ар. Ауэ дауэдэу мыхъуами икӏи умрэр хьэжым хуэдэ дыдэ хъуӏым. Яни хьэжым хуэдэу рукнщ, фардщ пхужыӏэнукъым. Атӏэ нэхъ зыхрагъэубыдэр уаджибхэра. Уаджибми ар цӏыхум къигъанэ хъунукъым, ищӏын хуей. Ар занщӏэу а хьэжым дищӏми е щхьэхуэу ищӏми икӏи. Хъун ауэдэу? Хьэжым укӏуауэ умрэ умыщӏу, ауэдэ хьэж щӏыкӏэ щыӏэ? Щыӏэ сэра? Щыуэ егуэш хьэжра? Схуэдэхэра а ӏыхьэхэр? Тэмэтту, къиран, ифрад. Мис а ифрадым де умрэ пщӏыӏым. Ауэ а умрэр ипэ иту пщӏы хъуну, иужькӏэ пщӏыж хъуну. Ар ислъамым и рукнхьэра?